Karbi Anglong arlo kephurbom akoila ron alo kechoklim avepin pen nonpu anta koila kephur ingtonte. State government pen strict order pidet aphi ta kosonsi nonpu anta koila smuggling ington un-edetlo. Labangso smuggling akam state to state koson pensi freely pen kepapon longlo. Non abangke Karbi Anglong arlo ta koila phurbomlo sita documents lapen shipment haihui ke Dima Hasao Autonomous Council Umrangso alongsi enbom. Consignment ateng pen 15 ton akoila si ponlong nangji, sitame nonke 40 ton kalite 45 ton akoila si National Highway 36 along ponbomlo. Crore atangka pen Karbi Anglong arlo koila traders atum kephur lapen smuggling adim labangke Klordung, Disobai, Langmili, Koilajan lapen Disama. Labangso koila kephur lapen aron re pen kepon ajok Karbi Anglong Autonomous Council ko-an ne crore crore atangka revenue kele puke asap ta ave. Lapen Green Forest lahai sitame nahok-etlo. Koila management Ram Teron along political leaders atum karchakdun dokok ajoksi lapuson nangmandetlo ma? Non abangke Karbi Anglong arlo pherangke klembang amat Ram Teron koila smuggling along truck ihum along 1000 atangka ansi ador chipathikdun thurong. আচ্ছা, এনে কিমানকে দি আছা? এনে অলপ জানিব পাৰো নেকি বাৰু? 1000. 1000 per গাড়ী? Lapen pangrumlap pute chiklo ejon along 6800 kalite lakh isi atangka endun. গাড়ী কিমানকে আহে? এইটো মাহটো কম আছে, কিন্তু আগত মাহটো এনেইতো কালেকশ্যনটো হ'ব লাগে, হ'লেও মাহত 50,000টো উঠিব লাগে বা লাখটো, 50,000টো উঠিব লাগে বা লাখটো। পূজা কৰিছে আপুনি? কয়লা। ক'ত লৈ যাব? এইটো গুৱাহাটী যাব। কিমান টন ভৰোৱা আছে? এইটোতো ৱেইট কৰিলে গম পাম, এতিয়া আৰু কি ক'ম। এনেই কেপাচিটি কিমান? এইটো কেপাচিটি কিমান, 40, 45 এনেকুৱা যাব। 40, 45। কাগজ আছে? অ। কাগজটো, হেৰি, চালানটো ক'ৰ হয়? চালানটো দাদা, এইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰো, কিন্তু চালান দিয়াৰ পিছত গাড়ী ইয়াৰ পৰা ওলায়। হয় নেকি? অ, এতিয়া কালিৰ পৰা লোড হৈ বহি আছে, চালান অহা নাই। মানে পাৰ্টি হ'ল হেৰিৰ, নগাঁও। নগাঁও। ইয়াৰ লোকেল পাৰ্টি কোন? ইয়াৰ লোকেল পাৰ্টি যাৰ মাল লোড কৰিছো, ইয়াৰ নামটো আমি ইমান ভালকে নাজানো, তথাপিও এজন মানুহৰ নাম জানো, কি মানসিং দা বুলি কয়। Puthot lason abirta kelongponji aphan Karbi Anglong Times channel along humri-iknon.